Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 30 lub 6 hli xyoo 2018 na. Tus no yog tus kwv no tus me nyuam na, tus no na. Nws twb 2 xyoos lawm tab sis mas haj tseem mus tsis tau kev na, thiab zoo li tes thiab taw tsis muaj zog li na. Nws lub npe hu ua Looj na, xeem Hmoob Lauj na, nyob lub zos Tiaj Looj Xos sab Ntxhais. Ntxim hlub tshaj. Nws sab tes thiab sab taw tsis muaj zog li na. Yog leej twg paub tshuaj zoo no ces thov qhia na thiab sau ntawv tuaj rau hauv no na. Xa tuaj kho yog tias tau no ces mam li sib tham na thiab txom nyem tshaj plaws na. Yeej tsis muaj ib qho dab tsi yuav los kho tau me nyuam li thiaj zoo ib yam no na. Tus txiv yog tus no, haj tseem hluas hluas thiab. Zoo li no xwb na, tsis muaj zog li, nyob qhov no sib hnub sib hnub sib xyoo na.